Уҫӑ илекенсем вара иртнӗ эрнере татах та пулчӗҫ. Ҫук, хваттер уҫҫи мар, хальхинче 12 ҫӗнӗ автомашина хӑй хуҫине тупрӗ. Вӗсене тивӗҫекенӗсем Чӑваш Енри патшалӑх технологи тӗрӗслевӗн уйрӑмӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Вӗсен тивӗҫӗ ял хуҫалӑх техникин юсавлӑхне кунсерен тӗрӗслесе тӑрасси. Иртнӗ эрнере Чӑваш Енри Гостехнадзорӑн паркӗ 12 ҫӗнӗ автомашинӑпа пуянланчӗ. Ҫак пулӑшӑва техника тӗрӗслев уйрӑмӗн ӗҫченӗсем патшалӑх программипе килӗшӳллӗн тивӗҫрӗҫ. Инспекторсем куллен машина-трактор тӗрӗслесе тӑнипе пӗрлех профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Тӗрӗслев витӗр тухман техникӑна ҫула тухма чараҫҫӗ. Ҫӗнӗ машинпа настроени лайӑхрах пулать пуль ӗнтӗ, ҫӳреме те лайӑхрах. Халь тем более пирӗн тӗрлӗ операцисем ирттеретпӗр. Частник тепӗр, трактор, ытти районсемпе пӗрле совместный рейссем ирттеретпӗр. Конечно, ҫакӑн пек ӗҫсене тума пирӗн, конечно, пысӑк хавхалантару пулать ӗнтӗ. Конечно, пысӑк савӑнӑҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавелян.